want to tell you about Texas radio and the big beat. Comes out of the Virginia swamps, cool and slow with money and precision, and a backbeat narrow and hard to master. Some call it heavenly in its brilliance, others mean and rueful of the Western dream. I love the friends I have gathered together in this thin raft. We have constructed pyramids in honor of our escaping. This is the land where the Pharaoh died. The Negroes in the forest, brightly feathered, they are saying, forget the night, live with us in forests of azure. Out here in the perimeter there are no stars. Out here we is stone, immaculate. Now listen to this, I'll tell you about the heartache. I'll tell you about the heartache and the loss of God. I'll tell you about Texas radio and the big beat. Soft driven, slow and mad like some new language.
This is Andy, king of the road. Hey. But I'm out on the road again. I'm on the road again. Sur le... Là c'était Ménos. I'm on the road again. I ain't got no woman just to call my special friend. You know the first time I traveled out in the rain and snow. In the rain and snow. You know the first time I traveled out in the rain and snow. Petit coup de chaud le moteur. I didn't have no pharaoh, not even no place to go. And my dear mother left me when I was quite young. When I was quite young. And my dear mother left me when I was quite young. When I was quite young. She said, Lord. Toujours le joint de cul là, sous le Delco. C'est les seuls mots que je connais. Wow, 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 wow. So close to the end. Le son et lumière philippins. Tu vois, tu négocies, au lieu de 30 €, tu négocies 25. Ben voilà, tu finis à pied. Sachant que ça vaut 12. Sachant qu'on n'a pas mis. Ah oui, il est pas là quoi. Et donc là, ben vous voyez, il n'y a personne quoi. Il n'y a personne. Il fait nuit bientôt. Il n'y a personne. On vous avait dit qu'on allait vous vendre du rêve. Alors, c'est pas le paradis ici? Welcome to paradise. Oh là là, et ça fume, oh là là. C'est ma journée. C'est ma journée. Tous les 50 mètres, on va devoir dire au guide, hey, regarde,
sera 100 mètres derrière dans la campagne. Ça va sur les maillots. C'est la Chine, c'est la Chine. Faut tout mettre. C'est fort. La dinguerie quoi. En fait, ça c'est du poulet. Mais moi je vais finir avec de la sueur, c'est sûr. Dédicace pour Dub. Ah mais les calmars c'est ça, c'est ce qu'on se disait, c'est la forme conique ouais. avec les petits trucs quoi. Super. Putain, la bonne adresse quoi. Alléluia. Alléluia. Du beurre quoi. Ça a l'air magnifique, du poisson, des trucs adobo. En route pour Secret Beach. Biche. La faille. Secret biche. La pute secrète. Oh mais t'as vu, ça a freiné... So close, so close. Hop là. Voilà. Allez, sec, sec. C'est que c'est un petit côté Amy Winehouse. Ouais. Moi j'aime bien ton petit côté Amy Le petit Winehouse. côté Amy Winehouse. Allez, dodo. Merde. La meuf elle est tellement bourrée de ce point-là. Allez, le plasma, on s'en branle quoi.
J'ai envie de faire pipi, putain. Mais pisse dans le lit. T'as dégueulé sur les terrasses de bar, pisse dans le lit, on s'en fout quoi. Faites comme si cette soirée n'avait jamais eu lieu. Il ne s'est rien passé. Il ne s'est rien passé.